Puthot Kopili aroi lang kethe pen ajok Chongkan, Hatimara, Binghoi, Tumpreng lapen Satgaon anta lang inglum-et. BJP East Karbi Anglong Tea Tribe Morcha President pen Deopani Constituency arlo number Tea State along pherangke amei kangnipon. Gram Sevok John Ingti pen lamklar kachipipon. Hemari Teron ahem PMAY-G ahemso patangtedet puke ahok kali pusi lamklar chipipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Non malom arve kejang kachimit mepin ajok Nijang Karbi Anglong Kopili aroi lang kethe pen Bithung Rengthama constituency angkang Chomkan, Tumpreng lapen Satgaon malom anta lang inglumlap. Laso arve kejang kachimit medet ajok laso havar arong along hem rit biri bithung anta inglum-etlo. Chotun chodang lapen kedo kethak anta kesung dokoklo. Sai jokje tovar alongsi chechak rapronglo pusi ningripon rinti. Lapen lang kethe parnisi bote pini malomsi thethu muchot puta pachiniponthu. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lang kethe pen, pini pen, nithom adolo, lang kethe ka, kethe dai ke pini helo. Kedo lake ladak Bithung Rengthama constituency keparlo Tongkan mate Rongkhang Reserve pu arong si do. Ladak pini pen nithom soselo lang kethe. Pini abang ke kedamtang nini alang kethe pen pini abang ke asapso ban ket bisa bilong. Lasi labangso arong along arong arat atum lang kanglum aphuthak neli bisa lang tum kisung ma arjam ko. Aphrangsi nangli menang kali to. Nangli, nangli rong ladak itu ma. Tangte ladak lang kethe pini nangpang na coba. Yang tangte pini lang kethe abang ke, alu si kedamtang lang kethe abang tingtong ke kerna mate pini kesan lo. Tian na, tian na. Tangte labangso lang kethe pen nanglitum kopisi lo kiplung lapen kacherap? Nanglitum aphan ta lang ingdung do ma? Tangte nanglitum ajo kodak si kesang? Chitum kedang abang konat chitum kedang ko? Kalau tangte nanglitum lang kethe, lang thelo pen pini an nanglitum aphan pini relief fund pini kecho kedo lason kecho kedo ma sorkar ke? Kedo kecho nangchilo? Labangso aphan mate labangso kecho kedo mate la silver, chang, dali jan komat komat nangchon-iklo? Tangte sang lahai nangkerong, batai nangkerong-iklo? Batai si orang lang kethe abang batai si mate meeting ke, meeting ke sang ketin la batai. Pini niphai 17 arni, lakha 24, Deopani constituency, BJP East Karbi Anglong Tea Tribes Morcha President pen pherangke amei kephapon. Alangli pen kaningjepon ke Adivasi atum Karbi Anglong along lakh 2 sose a-voter do. Bonsitame kedamtang MP MLA election ahut sitame Adivasi atum pen pahaidunlo. Lasonthotsi nelitum Adivasi atum aphan pini arni an nangkelang kapangkre ave ajok nelitum ning che-oilo. Lasi non adihu KAAC election ke Adivasi atum ticket kehang atum angbong pen BJP a-ticket elongbak ke nangpivek nangji pusi kehang padikrimpon. Lasonsi Deopani constituency along pen sitame non kevangji KAAC MAC election along BJP party pen ticket Sorbon Telenga ta hangponbomlo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. MAC-সকল আছিলে, কিন্তু বৰ্তমান চৰকাৰত আমি দিব পৰা নাছিলোঁ। কিন্তু এইবাৰ আমি চৰকাৰক অনুৰোধ জনাওঁ যে আমাৰ চাহ জনগোষ্ঠী আদিবাসীৰ পৰাও প্ৰতিনিধি দিব লাগে। আৰু সেয়া বাৰংবাৰ আমি কৈ আহিছোঁ আৰু সকলো আমাৰ সংগঠনসকলেও মাত মাতি আহিছে আৰু ময়ো প্ৰত্যেক সময়তে মাত মাতি আহিছোঁ। তো গতিকে এইবাৰ আমি 24 নং দেওপানী সমষ্টি আৰু 23 নং বোকাজান সমষ্টি আৰু হাওৰাঘাট অঞ্চল, এই সকলত আমাৰ আদিবাসী চাহ জনগোষ্ঠীসকলৰ মেজৰিটি। বিশেষ আমি প্ৰথমতে চাহ জনগোষ্ঠীসকল দেওপানীতে মেজৰিটি, তাৰপাছতে বোকাজান, তাৰপাছত আমাৰ হাওৰাঘাট। তো গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাওঁ এই মানে সংবাদ মাধ্যমৰ ওচৰত, অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ পূব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ অসম প্ৰদেশৰ সন্মানীয় সভাপতি আমাৰ ভৱেশ কলিতা ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ পূব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সভাপতি আমাৰ ধনসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া আৰু লগতে আমাৰ 23 নং বোকাজান সমষ্টিৰ সন্মানীয় ডক্টৰ নুমল মমিন MLA আৰু আছাম লেজিছলেটিভ হেৰি ডেপুটি স্পীকাৰ। গতিকে সকলোকে আমি সংবাদ মাধ্যমৰ ওচৰত জনাওঁ যে আমাৰ অৱস্থা মানে খুবেই দুখ কৰিছে অন্তৰত যে আমাৰ চাহ জনগোষ্ঠী আদিবাসীৰ পৰা এটাও প্ৰতিনিধি নাই। জনজাতি মিলাই পেলাই আমাৰ 13জন আছে দেওপানীত আৰু বোকাজানৰ আছে। গতিকে আমাৰ চাহ জনজাতি আদিবাসীসকলৰ পৰা প্ৰায় ছজনমান আছে। নমস্কাৰ, মই আচলতে কি হয়, 2012 চনৰ পৰা আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ লগত জড়িত আছোঁ আৰু নীতি আদৰ্শবিলাক পালন কৰি আছোঁ। 2014 চনত আমাৰ MP election হৈছিলে আৰু তাতে আমি বিফল হৈছিলোঁ। কিন্তু 2016 চনত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ পৰা আমাৰ ডক্টৰ নুমল মমিন ডাঙৰীয়া MLA লৈ আহিছিলে ইয়াতে, আৰু হাওৰাঘাট অঞ্চলত জয়ৰাম ইংলেং আৰু আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আছিলে আৰু আমাৰ ডিফুৰ পৰা আমাৰ চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আছিলে। তেতিয়া আমি এনেকা স্পীডত কাম কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীটো চৰকাৰখন প্ৰথমবাৰৰ বাবে 16 চনত গঠন কৰিছিলোঁ। তাৰপিছত আমাৰ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে কাউন্সিলৰ, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ হেৰি আহিছিলে, আপোনাৰ MAC election আহিছিলে। আৰু তেতিয়া আমি দেখিব পাইছিলোঁ যে কিছুমান বিসংগতিত আমাৰ বিশেষ দেওপানী অঞ্চলটোত অলপমান বিসংগতিত অলপ ভাগ বিতৰাবিলাক হৈছিলে। আৰু তেতিয়া আমাৰ ভাৰতীয় জনতা party state president আছিলে ৰঞ্জিত দাস ডাঙৰীয়া, আৰু তেখেতে আহি পেলাই সোমাব পৰা নাছিলে নামৰনদী চাহ বাগিচাৰ পৰা। আৰু তেতিয়া তাৰ পাছত আমাৰ বৰ্তমান আমাৰ চেণ্ট্ৰেলৰ মিনিষ্টাৰ ৰামেশ্বৰ তেলী ডাঙৰীয়াও আহিছিলে। আৰু তেনেধৰণৰ আমি আহি ইমান দুখ কষ্টৰে পৰিপূৰ্ণ কৰি জংঘল, মানে জংঘল ৰাস্তা দি পাৰ হৈ পেলাই তেনেধৰণৰ আমি চৰকাৰ গঠন কৰিছিলোঁ। কিন্তু তথাপিও আমি পিছ পৰা নাছিলোঁ। তাৰ পাছত আমাৰ 2019ত আহিছিলে MP election, আৰু সেই MP ইলেকশ্যনতো আমি সফল হৈছোঁ। তাৰ পাছত আমি 2021 চনত MLA election হ'ল, তাতো আমি খুব ভাল গতিৰে পাৰ কৰিলোঁ। আৰু আপোনালোকক সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি জনাওঁ যে আমাৰ যি চাহ জনগোষ্ঠী আদিবাসীসকলৰ কোনোদিনেই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক মানে বেয়া চকুৰে দৃষ্টিৰে দেখা নাই, সদায় ভোটদান কৰি আহিছে আৰু প্ৰত্যেক পুলিঙতে খুব ভাল ধৰণে ভোটদান কৰি আহিছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে সকলো জনজাতি ইয়াত আছে, সকলো জনজাতিৰ লগত আমি মিলি চলোঁ, সকলো জনজাতি আমি আদৰ কৰোঁ আৰু আদৰ কৰাৰ পাছত আমি ভাবোঁ যে এইবাৰ যে কণ্টেণ্ডাৰবিলাক আছে, তেওঁলোকৰ ওপৰতো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী চৰকাৰে আমাৰ চিন্তা চৰ্চা কৰে বুলি মই আপোনালোকৰ আগত আখ্যা দিলোঁ। Aru niphai 17 arni, Jon Ingti pen pherangke amei phaponsi, Longchap Teron arong, PMAY-G ahemso kapatangte pu akoi kipipon aputhak lamklar kachipipon. Labangso along alangli pen kapachinipon ateng ke, kedamtang Aru niphai 13 arni, Hemari Teron ahem PMAY-G ahemso patangtedet pu news along keklang ke ahok kali. Hemari Teron ahem ke kedamtang 2020 aningkansi labangso ahemso kapatangpon pusi Gram Sevok Jon Ingti pen chethanpon. Lapen laso aputhak Richard Tokbi lapen Nilip Block achokomar atum aphan arjura ahemso langdam tame pusi Gram Sevok Jon Ingti pen chethanpon. Lapen ke komatne ahemso kapatangponpedet pen ke neliphan akoi nangpiponpedet asonte mesenji pusi Gram Sevok Jon Ingti pen chethanpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Contractor Sikari Terang alangliphan ta neli Gram Sevok hoi pen alangliphan pachinilo, non prapjin pen alangli kekimji aphan. Lapen alangli kachechak ateng ke labangso hopta angbong alangli la kepatangji aphansi alangli neliphan birta nangpi. Neli thek pusi alangtum aphan choro parpiklo. Alamthe ketumi apor news along keklang Longchap Teron arong, Hemari Teron ahem PMAY-G sorkar pen kipi ahem Jon Ingti Gram Sevok kekim tangtedet pu labangso alamthe ke ahok kali. Pima labangso ahem ke 2020 arni pusi kapatang tang. Lapen labangso ahem tangma tangte ma non ta local leaders atum lapen MDC sir lapen aparta block staff atum ta langdam tame ahem ketang binong ma kalima. Lasi labangso kaprek kaprek atum ahem ketangte pen neliphan karbokpon thap abang ke mesen kali lapen mo aphi abang lapuson keklemkledetji aphansi chuningrilo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.